Үтүө киэһэнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр бүгүн олохтоох Майа телевидениетин уонна ат улуустааҕы спордун федерациятын тэрээһиннэринэн бу күһүн балаҕан ыйын 21 күнүгэр ыытыллыбыт ат сүүрүүтүн эһиги болҕомтоҕутугар таһаараары программа оҥордубут. Үгэс буолбут күһүҥҥү ат сүүрдүүлэрэ биһиэхэ ыытыллыбыттара хаһыс да сыл буолла, сыла буолла. Быйылгы сүүрүү уратытынан бу сүүрүү сүүрүүнү улуус администрацията, тыа хаһаайыстыбатын управлениета уонна ат спордун федерацията сүбэлэһэн бараннар, биһиги улууспут биллэр-көстөр партийнай хаһаайыстыбаннай салайааччыта Тимофеев Иван Гаврильевич төрөөбүтэ 70 сааһыгар аныахха диэн быһаарбыппыт. Иван Гаврильевич оттон бэйэтин үлэтинэн-хамнаһынан улууска киллэрбит үтүөтүнэн биһиги улууспутугар үчүгэйдик биллэр киһи, кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина, республика норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Кини бу улуус сайдыытыгар уонна чопчулаан ат спордун ат спорда сайдыытыгар киллэрбит кылаатын биһиги учуоттааммыт бу сүүрүүнү кини аатынан бириистэргэ анааммыт ыыттыбыт. Бу сүүрүүгэ сүбэлэһэн баран биһиги ыаллыы улуустарбытын барыларын кэриэтэ ыҥырбыппыт. Онно хардары эппиэттээннэр биһиэхэ бу сүүрүүлэргэ кыттыыны ылбыттара Дьокуускай куораттан, Намтан, Уус Алдантан, Хаҥаластан сүүрүктэр. Барыта биэһинчэ ат бу сүүрүүгэ кыттыыны ылбыта. Бу республика таһымыгар балай да улахан сүүрүү диэн биһиги сыаналыыбыт. Ол курдук Хатастан кэлэн сүүрдүлэр, Намтан Радан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива кэлэн аттарын сүүртэ. Уус Алдантан Саһылыкаан уонна Суотту сүүрүктэрэ сүүрдүлэр, Хаҥаластан Покровскай уонна Булгунньахтаах хаһаайыстыбалара бэйэлэрин сүүрүктэрин аҕалан көрдөрдүлэр. Уонна биһиги улууспутуттан Онтоон бааһынай хаһаайыстыба Хара бааһынай хаһаайыстыба, Кыһыл сулус ОПХ, төрүт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх общество уонна Баатара тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын сүүрүктэрэ кыттыыны ыллылар. Бу сүүрүүнү ыытыыга биһиэхэ элбэх тэрилтэлэр, улуус тэрилтэлэрэ, республика тэрилтэлэрэ тэрийсии, тэрийсээччи уонна спонсор быһыытынан көмөлөстүлэр. Онон мин бастатан туран кинилэргэ бу сүүрүүнү тэрийиигэ активнайдык кыттыыны ылбыттарын иһин бу тэрийэр комиссия уонна ат спордун федерациятын аатыттан улахан махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабын. Маннык улахан күрэхтэһиилэр итинник көмөтө суох хаһан даҕаны кыайан тэриллибэттэр. Уонна оттон элбэх сүүрүүгэ сүүрүүнү ыытарга элбэх ороскуот нөчөөт тахсар, ол ону аахсыбакка биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан бэйэлэрин сүүрүктэрин көрдөрбүт эмиэ биһиги ыалдьыттарбытыгар, биһиги бэйэбит хаһаайыстыбаларбыт ат сүүрдээччилэригэр, тренердэригэр, хаһаайыстыба салайааччыларыгар эмиэ федерация аатыттан бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Биһиги сүбэлэһэн бараммыт бу сүүрүүнү аттары программа оҥорорго 14 сүүрүүгэ хайытан сүүрдүбүппүт. Ол сүүрдүүлэри барыларын биһиги бүгүн эһиги көрүүгүтүгэр таһаарыахпыт. Дьэ, ону билигин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бу тыйтартан хайалара даҕаны оннук кэллэҕинэ киһи соһуйбат сылгылара. Үгэс курдук сүүрүүлэр 800 метрэҕэ тыйдар сүүрүүлэриттэн хаҕаланаллар. Бу дьэ бастакы сүүрүү аттара сүүрэ сылга тахсан эрэллэрин көрөҕүт. Бу сүүрүүгэ түөрт ат барда. Бастакы нүөмэринэн Туйаара Намтан, Иккис нүөмэринэн налет биһиги улууспут Баатараттан, үһүс нүөмэринэн Бор эмиэ биһиги улуус Кыһыл Сулустан уонна төрдүс нүөмэринэн Чугдаарка Хаҥалас Булгунньахтааҕыттан. Бу дьэ быйыл бастакы сылларын сүүрэ сылдьар тыйдар буолаллар, бары даҕаны тэҥ оҕус атахтаахтар. Биһиги өрүү сылтан аайы сылгылар хааннара үрдээн эбиллэн иһэр. Дьэ, бу сүүрүүгэ стартан Туйаара Уус Алдан инникилээтэ, кинини Чугдаарка эккирэтэр уонна Баатараттан налет эккирэтэр. Налет хаалбыт курдук Туйаара инникилээн иһэр. Оттон намнар Радан хаһаайыстыба сүүрүктэрэ республикаҕа бастыҥ сүүрүктэринэн биллэллэр. Олору эһиги бары бэрт үчүгэйдик билэҕит. Манна өр сылларга бырааттыы Ядреевтар аттары эрчийэннэр сүүрдэллэр. Ол курдук биһиги урукку өттүгэр Намтан Ядреев Семен, кэнники кини быраата Ядреев Сергей курдук. тренердэри үчүгэйдик билэбит. Бу сүүрүүлэргэ эмиэ кинилэр да үчүгэй сүүрүүлэри көрдөрүүттэн хаҕалаатылар уонна кинилэр аттара Туйаара инники кэллэ. Кини кэнниттэн Бор үсүһүнэн Чугдаарка уонна төрдүс Налет кэллилэр. Бу инникилээн кэлбит Туйаара быйыл Семен Петрович Ядреев төрөппүт уола Алик Ядреев диэн эдэр тренер халалтатынан эрчиллэн кэлэн сүүрэ сылдьаллар уонна дьэ бу бастакы кыайыыларын ситистилэр. Туйаара бу Нам улууһугар турар Радан диэн атыыр Кириэстик диэн биэттэн оҕото бу Кириэстик хорообуттан төрүттээх сылгы Иван Гаврильевич Кыһыл Сулуска аҕалтарбыт Богульник диэн атыырын биир бастакы оҕолоруттан биирдэстэрэ ол төрөппүт оҕото дьэ бу Туйаара тиийэн түһүүрэ сылдьар. Кини бу дистанцияны 5 секунда 2 дэһэтэйинэн кэллэ. Иккис кэлбит буор бириэмэтэ 5-6 секунда уонна үһүс кэлбит налет бириэмэтэ 5-7 секунда. Бу сүүрүүгэ Туйаараны республика биир кырдьаҕас биллиилээх ат сүүрдээччитэ Хаҥаластан төрүттээх Семен Лиханов сүүрдэн кэллэ. Дьэти көрөөччүлэринлэрэ сылдьар. Иккис сүүрүү аттара дьэ сүүрүү суолга тахсан эрэллэр. Манна биэс ат сүүрбүтэ эмиэ 800 миэтэрэ. Бастакы нүөмэринэн Хараттан Сатабыл, иккис нүөмэринэн Куһуйар диэн Уус Алдан Саһылыкаанын сүүрүгэ, үһүс нүөмэринэн Хатастар биир биллиилээх тыйдара Чиргэл, төрдүһүнэн Уус Алдан Суоттутуттан Эрчим уонна бэһис нүөмэринэн Покровскай дааҕы ОПК сүүрүгэ Хара Кыыс дьэ бу дистанцияҕа сүүрээри тахсан эрэллэр. Бу һааскы сүүрүүлэргэ балай да сүүрбүт тыйдар, бары даҕаны балай да ситиһиилээхтик сүүрбүттэн онон дьэ үчүгэй сүүрүү буолуохтаах диэн биһиги кэтэһэбит. Аттар түһэн дьэ стартан бардылар. Сүүрүүнү куһуйар уонна сатабыл баһылаан бардылар. Кинилэри икки тураҕас дьүһүннээх Эрчим уонна Хара Кыыс эккирэтэллэр. Чиргэл ити стартан түһүүгэ хаалан хаалла. Түһэрээччитэ суох буолан бытааран биэрдэ. Дьэ аттар хубуруһан бары усталарынан сырдыктаһан хубуруһан финишка чугаһыыллар. Сатабыл лаппа кыахтаахтык финиш диэки көнөҕө киириигэ инникилээн таҕыста. Кини кэнниттэн куһуйар, онтон эрчимнээх хара кыыс иһэллэр. Хатабыл быһааскы уонна хайыҥҥы үрдүүлэргэ балай да ситиһиилээхтик сүүрбүтүн бигэргэтэн, бу сүүрүгэ эмиэ үрдээх кыахтаахтык туттан-хаптан сүүрэн иһэрин көрөҕүт. Биһиги оттон хараларбытыгар элбэх үчүгэй сүүрүктэр тахсыбыттара. Кинилэр дьэ биир эдэр эмиэ эрэллэрэ сатабыл бу сүүрүгэ кыайыылаах таҕыста. Кини кэнниттэн иккис кэллэ Покровскайтан Хара Кыыс, үсүһүнэн Эрчим, төрдүһүнэн Куһуйар уонна Чэргэл дьэ хойутаан түһэн хаалан бүтэһик кэллилэр. Сатабыл үрдээх үчүгэйдик бу сүүрүүнү сүүрэн кэлэн пока икки сүүрүүттэн бастыҥ бириэмэни көрдөрдө уонна биэһин түөрт секүндэ аҕыс дэһээтэйинэн кэллэ кини. Иккис кэлбит Хара Кыыс бириэмэтэ биэһин биэс секүндэ, үһүс кэлбит Эрчим бириэмэтэ биэһин биэс секүндэ аҕыс дэһээтэй уонна төрдүс кэлбит Куһуйар бириэмэтэ биэһин тоҕус секүндэ икки дэһээтэй, Чиргэл бириэмэтэ биэһин тоҕус секүндэ түөрт дэһээтэй. Онон дьэ олохтоохтор бастакы кыайыылара бу сатабыл аҕалла. Бу сүүрүүгэ харалары оскуола оҕолоро эрчийэн киллэрбиттэрэ Лукин Аркаша уонна Терентьев Коля. Кинилэр эрчийэннэр дьэ бу оскуола оҕолоро айаны быһа үлэлээбит үлэлэрин түмүгэ бастакы кыайыылара. Онон дьэ Дьиэ кэргэнинэн утумнаахтык ат спордунан дьарыктанар Лукиннарга туйахтарын хатарааччы үөскээбитин көрдөрөн бу Аркаша Лукин дьэ бастакы кыайыытын урунна. Майатааҕы гуманитарнай оскуола үөрэнээччитэ бу аты сүүрдэ уонна тренердии сылдьарын көрөҕүт. Үһүс сүүрүү аттара дорожкаҕа тахсан эрэллэр. Манна түөрт ат барыахтаахтан биир ат атаҕа суох буолан туораан хаалан үс ат барар. Бастакынан Фортуна Намтан, иккиһинэн Аҕатаайка Павловскайтан уонна үсүһүнэн Айталына Покровскайтан сүүрэллэр. Бары дьэ кугас дьүһүннээх тыйдар, инньэ гынан ким кыайан иһэрин киһи этэрэ ыарахан дьэ. Айталына инникилээтэ быһылаах. Аҕатаайка урут түһэн баран ити баһыйтаран хаалла. Айталына кыахтаах баайыта кырдыктаах итинникилээн иһэр. Аны Фортуналаах аҕа таайка дьэ 200 миэстэни мыдьаһаллар. Дьэ Айталына кыахтаах баайыта инникилээн иһэр, олох таһыллыбакка даҕаны иһэр. Көрүҥ хайдах курдук хоккутук кыахтаахтык сүүрэрий. Аннарааттар таһыллан күүскэ пиисти сатыыллар даҕаны ити иппэтилэр. Дьэ Айталына кыайда, бу сүүрүү кыайыылаанан таҕыста. Уонна бу дистанцияҕа күһүҥҥү сүүрүүлэр бастыҥ бириэмэлэрин көрдөрдө. Кини бириэмэтэ биэһин үс сөкүүндэ аҕыс дэһээтэй. Иккис кэлбит Аҕатаайка бириэмэтэ биэһин алта сөкүүндэ түөрт дэһээтэй уонна үсүһүнэн кэлбит Фортуна бириэмэтэ биэһин алта сөкүүндэ биэс дэһээтэй. Манна даҕатан эттэххэ, бу кэнниттэн республикаҕа ипподромугар буолбут республиканскай сүүрүүлэргэ киирэн сүүрүүгэ Айталыына бу сүүрүүгэ бастыҥ бириэмэни түбэһиэхчэ көрдөрбөтөҕүн дакаастаан турар. Онно кини тыһыынча миэтэрэҕэ баар суох ааттаах тыйдар сүүрүүлэригэр арааһынай соҕурууттан кэлбит тыйдары киллэрэн туран сүүрүүгэ кыайыылаах тахсан Нива массыынаны бэйэтин тренеригэр тэбэн биэрбитэ. Онон дьэ көрөн кэбиһиҥ, бу сүүрүү кыайыылааҕа республика биир бастыҥ тыйа Покровскайдааҕы ОПХ сүүрүүгэ Айталына. Эһигин биһитигэр бу сүүрүү кыттыылаахтара төттөрү хаамсан кэлэн иһэллэр инникилээн иһэр бу сүүрүү кыайыылааҕа Покровскай ОПХ-тын Покровскай сүүрүктэрин ааспыт сылтан опыттаах тренер Соломонов Михаил Прокопьевич эрчийэн эрэр. Балайда кэлин сылларга хайдара мөлтүү сылдьан бараннар Покровскайдар дьэ быйыл лаппа атахтара көтөҕүллэн сүүрэ сылдьар. Ол курдук кинилэр Күрүлгэн диэн сүүрүктэрэ сааскы сүүрүктэ саҕалаан массыына үүйэн бу Покровскайдар быйыл балай да үчүгэй бэлэмнээхтэрин көрдөрбүтэ уонна хайыны быһа даҕаны кинилэр лаппа ситиһиилээхтик сүүрбүттэр уонна Күрүлгэн хайыҥы сүүрүүгэ республика дербитин кыайыылааҕынан олохтоох ылгыларга тахсыбыта. Төрдүс сүүрүүгэ тыйдар тыһыынча метрэҕэ сүүрүүлэрэ анал бириискэ ыытыллыбыта. Манна түөрт ат сүүрбүтэ. Бастакы нүөмэринэн Чэрэс, Хатастан, иккис нүөмэринэн Дьулурхан, Саһылыкаантан, үһүс нүөмэринэн Намтан Кыыстара уонна төрдүс нүөмэринэн Покровскайтан Үктэл диэн сүүрүктэр сүүрбүттэрэ. Бу сүүрүүгэ дьэ элбэх ыалдьааччы чирэс кыайара буолуо диэн бэйэлэрэ хабаҕалыыллар этэ. Ону бигэргэтэн хатастар сүүрүктэрэ дьэ чирэс эмиэ инники икки иһигэр иһэр ити билиҥҥитэ иккис иһэр. Бастакы акка кииттэлээн эрэр. Бастакынан Уус Алданнар кыыс аттара иһэр Дьулурхан. Ону дьэ чирэс ити эккирэтэн киирэн иһэр. Эргииргэ кутуругар олорон ойоҕолоон киирэн барда. Дьэ билигин фиништиир көнөҕө быһаарсыы буолуохтаах. Кэнники аттар уже эккирэтэр кыахтан таҕыстылар быһыылаах лаппа сырдыктанан хааллылар. Дьэ кыайыыны Чирэс уонна Дьулурхан быһаарсаллар. Чирэ, чирэ синникилээтэ, уже ити көнөҕө тахсыа инники киирдэ уонна бэтэрэллээхтик дьэ фиништээн эрэр. Уже сырдыктаммыт курдук, кини кэнниттэн Дьулурхан үсүһүнэн кыыстара иһэллэр. Чирэс кыайан таҕыста, Дьулурхан иккис, кыыстара үһүс кэллилэр. Чирэс бу сайыҥҥы биһиги юбилейнай ыһыахпытыгар сүүрүүгэ сатабылы кытары сирэй-сирэй киирсиигэ сүүрүүгэ тыһыынча миэтэрэҕэ кыаттаран турар. Онно сатабыл дьэ үрдээх үчүгэйдик сүүрэн Чирэһи кыайбыта. Онтон куоракка киирэн эмиэ итинник анал бириискэ сүүрүүгэ Чирэс реванш ылан кыайан кэлбитэ сатабылы. Ол гынан баран сүүрдээччитэ Виталий Петров ыйааһына нуорматтан чэпчэки буолан бу сүүрүүттэн уһуллубутунан кыайыы сатабылга бэриллибитэ. Онон бу чирэс сатабыл уонна ити бүтүннэни сүүрбүт Айталыына бу биһиги республика бүгүҥҥү күҥҥэ олохтоох ылгылартан биир бастыҥ тыйдара буолаллар. Уонна биһиэхэ өссө даҕаны кэлэр сылларга үчүгэй сүүрүүлэри көрдөрүөхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Биллэн туран кинилэр күрэхтэригэр Оҕуруоттан кэлбит ааттаах тыйдар эбии киирэн биэриэхтэрэ. Тыһыынча күүс метра дьэ сүүрүүлэр хаҕаланнылар. Манна үс саастаах сүүрүктэр сүүрэллэр. Сүүрүүнү таптааччылар билэҕит. Стартан түһүүгэ Покровскайдар биир бастыҥ сүүрүктэрэ Юран хаалан хаалла. Онон инники олохтоохтор сүүрүктэрэ Граф сүүрэн иһэр. Кинини Уус Алданнар погодалара эккирэтэр. Граф бу харалар биир эрэнэр эдэр сүүрүк кэскиллээх сүүрүктэрэ ыраас хааннаах сүүрүк элбэҕи кэтэһэбит даҕаны быйылгы сылга диэри үчүгэйдик сүүрэн көрдөрө илик арай сайыҥҥы сүүрүүлэргэ этиллибит күрүлгэн кэнниттэн саха сиригэр төрөөбүт тиҥэһэлэргэ диэрбигэ күрүлгэн кэнниттэн бэккэ эрийсэн баран иккис кэлэн турар. Онон балайда кыахтааҕын көтөҕүллэн эрэрин көрдөрбүтэ. Ону бу да сүүрүүгэ ити көрөргүт курдук дьэ лаппа кыахтаахтык эрэллээхтик инникилээн иһэр. Погода таһылла-таһылла кэрэтэ сатыыр даҕаны грабы дьэ көрөн кэбиһиҥ. Үчүгэйдик эрчиллибит, күүстээх кыахтаах ат хайдах курдук үлэлээн ити финишка тахсан эрэрин көрөн кэбиһин туттаҥатта сүүрэн иһэрин Саха сиригэр төрөөбүт олох ыраас хааннаах сүүрүктэр биир дьэ бастыҥ представителлэрэ диэххэ сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ Харала сүүрүктэрэ граф бу сүүрүүгэ кыайыылаах таҕыста. Маҥан эппиппит курдук бу сүүрүүлэргэ хара сүүрүктэрин оскуола оҕолоро эрчийэн аҕалбыттара. Онтон оҕолорбут даҕаны аттары дьэ эрчийэ үөрэнэн эрэллэр эбит, балай да үчүгэйдик сүүрдэллэр эбит диэн биһиги үөрэ көрөбүт, онон биһиги инники өссө кэскиллээхпит диэн эрэнэ саныыбыт. Бу сүүрүүгэ кыайыылаах тахсан граф мүнүүтэ 20 сөкүндэрэн кэллэ. Бу сүрдээх түргэн бириэмэ. Иккис кэлбит погода мүнүүтэ 21 сөкүндэрэн уонна үһүс кэлбит принцесса мүнүүтэ 25 сөкүндэ түөрт дэһэтэйинэн бу дистанцияны кэллилэр. Манна даҕатан эбии бэлиэтээн эттэххэ, Биһиги үс саастаах сүүрүктэргэ сайыҥҥы сүүрүүгэ графка улаханнык эрэммиппит балай да сүүрүө диэн сыллата аайы ол гынан баран биһиги дьэ хайдах эрэ бу дербигэ эригили бастыаҕыттан ылата ол да иннинэ өрүү иккис наар дьэ традиционно кэлэр идэлээхпит ону Быйыл даҕаны граф эмиэ бэйэтин сүүрүүтүгэр биһи хомуйуохпут иһин иккис эмиэ кэлэн хаалбыта. Да буоллар инники сүүрүүлэргэ, эһиилги сылларга граф дьэ бастыҥ сүүрүктэргэ таһаҕас буолар үчүгэй сүүрүк буола үүнэн тахсыаҕа диэн биһиги улаханнык эрэнэбит. Алта сүүрүүгэ 1200 метрэҕэ эмиэ аттар түһээри баран эрэллэр. Бу сүүрүүгэ бастакы нүөмэринэн Уус Алдантан Кыыдам, иккис нүөмэринэн биһиги Баатарабытыттан Мандат, Үсүһүнэн Павловскайтан Миф уонна Уус Алдан Саһылыкааныттан Кылаан төрдүс нүөмэринэн дистанцияҕа түһээри бардылар. Ити холга киирдилэр, түһээри бэлэмнэнэн эрэллэр. Билигин дьэ аты түһэрээччилэр, тренердэр мааҥы сыыһаларын учуоттаан тэҥнээн баран түһэриэхтэрэ. Аттар түстүлэр. Бу сүүрүүгэ биллэн туран биһиги программа оҥорорбутугар аттар инники көрдөрүүлэрин тэҥнээммит тэҥ соҕус сүүрүүлэр буолаайаллар диэн уонна улуустарынан көрөммүт араартаан ыыталыы сатыыбыт. Онон эмиэ бары тэҥ кылаастаах сүүрүктэр сүүрэллэр. Биллэн туран, хаанынан үрдүгүнэн манна кылаан ордук эрээри оттон кинини кытары ааспыт сүүрүүлэргэ кыыдам даҕаны, мандаат даҕаны тэҥҥэ сыталы сылдьыбыттара ол иһин дьэ бу сүүрүүгэ кинилэр ити сүүрэн иһэллэр. Кылаан инникилээн иһэр. Кинини дьэ икки ат кыыдам уонна мандат эккирэтэллэр. Кылаан үрдээх кыахтаахтык бастаан иһэр. Кэнники аттар хааллылар, аны кинилэргэ кинилэртэн миф кэллэ дьэ буккуһуу буолла иннэ дьэ билигин финишкэ быһаарсар буоллулар. Кылаан инникилээн лаппар эллээхтик бастаан кэллэ. Кини кэнниттэн мандат, үсүһүнэн миф уонна төрдүһүнэн кыыдам кэллилэр. Кылаан уонна миф бу сүүрүүгэ кыттыбыт сүүрүктэр иккиэн манна биһиги Саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүктэр буолаллар. Ол гынан баран бэйэлэрин үрдүк хааннарыгар эппиэттээбэт наһаа үчүгэй бириэмэни ситиспэтэх уруккуттан сүүрүктэр этэ. Ол гынан баран бу сырыыга дьэ ити кылаан лаппа эрчиллиитэ табыллыбыт курдук кыахтаах баайтык инникилээн кэллэ. Көрөн кэбиһин эһиннигитигэр сүүрүү кыйылаҕа кылаан кини убайа биир сылаҕа Кылыс диэн биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүт сылгы республика биир бастыҥ сүүрүгүнэн биллэр. Уус Алданнарга бэрт ситиилээхтик сүүрэ сылдьар. Аны дьэ кылаан дэтиннигэ дальше көтөҕүллэн бардаҕына убайын туйан хатарсыыһык диэн бу сүүрүүгэ биһиги хайгыы көрдүбүт. Илья Портнягин сүүрдэн кэллэ. Илья Портнягин урукку өттүгэр биһиги улууспутугар балыктаахха кэлэн тренердээх үрдээх итиһилээхтик тренердии сылдьыбыт уол. Бэйэтэ Уус Алдан уола дьэ дойдутун аттаран аҕалан биһиги иннибитигэр сүүрдэн көрдөрө сылдьар. Балыктаахтар биһиэхэ манна икки сыл кубокка кыттаарылар бииригэр иккис бииригэр кубок хаһаайыттара буоланнар улаханнык соһута сылдьан бараннар ити хомойуох иһин хаһаайыстыба кыайбакка аттарын эһэн кээстилэр. Олор тренердэрэ бу Илья Портнягин бэйэтин иитиллээччитинэн эһигиннигитигэр сылдьар. Сэттис сүүрүүгэ тыһыынча 200 метрэҕэ дьэ аттар сүүрүүгэ тахсан эрэллэр. Бу сүүрүү ротунан буолар. Манна барыта соҕурууттан атыылаһыллан кэлбит сүүрүктэр стартаатылар. Уус Алдаҥҥа кэлэн турар Бург диэн атыыр бу сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Кинини Суопдье уонна Стрелка диэн хорообуттар баһайын Кабардино-Балкарияттан атыылаһан аҕалбыт икки биэлэрэ эккирэтэллэр. Бухай диэн биһиги улууспутугар Сипсев Семен Баһылович аҕалан туруорар атыыр эти Старка кыайан түспэккэ хаалан хаалла. Стрелка бэттэтимнээхтик бууру чугаһатан кэллэ. Суопдье хаалан хаалла. Стрелка кэрэтэ сатаан көрөн баран дьэ бурк эбэн биэрдэ. Эргииргэ инники инникилээн иһэр дьэ. Бурк быйылгы сыллааҕы дербигэ улахан дербигэ биир фаворитынан ааттанар этэ буолан баран ити соҕурууттан Чехословакияттан кэлбит сүүрүктэр кэлэннэр кинини иннигэр түһэннэр Бора диэн холбостор сүүрүктэрин кэнниттэн дербигэ иккис кэлбитэ. Бу сүүрүгэ дьэ лаппа кыахтаахтык хайдах курдук сүүрэн кэлбитин иһи көрөн кэбиһин кини сүрдээх түргэнник сүүрэн кэлэн бу биһиги ипподроммут саҥа рекордун бу сүүрүүгэ олохтообута. Иккис Стрелка, үһүс Бухай уонна төрдүһүнэн Суопдье кэллилэр. Бухай ити хойутаан түһэн хаалан манньа кэнники үлэлии сатаата эрээри үһүс эрэ таҕыста. Көрөн кэбиһиҥ эһиннигитигэр Бу сүүрүү кыайыылааҕа Бург кини бу дистанцияны мүнүүтэ 14 сөкүүндэ икки дэһээтэйинэн кэллэ уонна тэппитим курдук биһиги ипподроммут саҥа рекордун олохтоото. Кини биһиги ууспутугар кэлэн 2000 сыллаахха хаҥа сүүрэн иһэн Эрегли диэн атыырбыт олохтообут рекордун икки дэһээтэйинэн тупсарда уонна Куон Харах ипподромун саҥа рекордун олохтоото. Кинини эмиэ ити Илья Портнягин сүүрдэн кэллэ. Сүрдээх улахан тупсаҕай көрүҥнээх сылгы Уус Алданнарга дьэ улахан сүүрүк кэлэн ити сүүрэ сылдьан биһиэхэ кэлэн көрдөрдүлэр. Ахсыс сүүрүүгэ аттар 1600 метрэҕэ дьэ биир курукка сүүрүүгэ тахсан эрэллэр. Манна элбэхтэр алта алта ат старка тахсыахтаах түһэрии хайда эрэ боростуой соҕустук ити түһэриллэн бардылар. Туймаралаах күрүлгэн бастаан бардылар. Атыттар эмиэ лаппа чугас эккирэтэн иһэллэр. Поворотка киириигэ дьэ Чөмөхтөһүөхтээхтэрэ уһук дьэ уһуллан биэрдилэр. Оо, биир ат туораата. Туймаара туораан таҕыста диэммин. Күрүлгэн иккис иһин итинники буолан буолла. Кини кэнниттэн мэник эккирэтэн кэллэ. Мэниктээх күрүлгэн эриһэллэр бу сүүрүктэр быйыл даҕаны былырыыҥҥаттан да хаҕалааннар бэккэ бэйэ-бэйэлэрин кытары эриһэр сүүрүктэр. Үгүс сүүрүүлэргэ өрүү күрүлгэн кыайыылаах таххан иһэр эрээри, мэник тикини кытары өрүү эриһэр. Бу намнар эмиэ биир бастыҥ сүүрүктэрэ мааҕын бастакы сүүрүүгэ кыайбыт Туйаара убайа буолар. Онон үчүгэй хааннаах сүүрүк сылгы. Эрэ бэрдибэт баһыйар дьэ күрүлгэн бастаабытын курдук бастаан иһэр. Атыттар буккуһар кыахтара уже суох буолла быһыылаах. Лаппа сырдыкка таҥан хаалан хааллылар. Күрүлгэн инники быйылгы сыллааҕы сүүрүүлэргэ УАЗик массыына хаһаайына уонна республика Саха сиригэр төрөөбүт сылгыларыгар диэрбитин кыайыылааҕа. Күрүлгэн инникилээн иһэр. Кини кэнниттэн дьэ мэник эккирэтэр. Күрүлгэн лаппа кыахтаахтык Финишкэ фиништиир күнү таҕыста. Мэник уже кыайан эккирэппэт хаалан хаалла. Оу, дьэ аны финишкэ чугаһан иһин күрүлгэн ол киһитин охторон кэбистэ туораан тахсан. Дьэ бу сүүрүүгэ икки ат туоруур хайда эрэ икки бастыҥ туораан хааллылар. Итинник буолааччы. Ол сүүрүүнү киһи хайдах даҕаны биирдэ түһэрдиҥ даҕаны кэлэн хаалбаккын, арааһынай буолан хаалыан сөп. Ити дьэ көрбүккэ курдук бу сүүрүү бастыҥ бастыҥнара Туймаара уонна Күрүлгэн туораан хааллылар. Инньэ гынан бу сүүрүүгэ бастаан кэллэ Мэник, иккиһинэн кэллэ Сахаана, үсүһүнэн Сааскыйа уонна төрдүһүнэн Кросс. Дьэ, хата сүүрдээччитэ ити улаханнык туох да буолбатах туран хаама сылдьар. Дьэ бу иһиннигитигэр бу сүүрүү кыайыылааҕынан билиниллибит Мэник. Кини бу дистанцияны мүнүүтэ 54 секүндэккэ дэһээтэйинэн кэллэ. Уонна эдэр тренер Алик Ядреев дьэ уочараттаах кыайыытын сурунна. Ити атыттар сыыһа туттан кэбиспиттэринэн кыайыы хата кыайыны мэник урунна. Уочараттаах тохсус сүүрүүгэ эмиэ биир курукка аттар тахсан эрэллэр. Бу сүүрүүгэ дьэ икки соҕурууттан атыылаһыллан кэлбит атыырдар сүүрбүттэрэ. Бастакы нүөмэринэн Уус Алдантан Горлет, иккис нүөмэринэн биһиги Павловскайбытыгар кэлэн турар Аннам диэн атыырдар сүүрдүлэр. Бу балай да сааһырбыт атыырдар Горлет алта сааһа, оттон Аннам 9 саастаах. Дьэ, үрдээх да сүрдээхтик хаалаатылар. Аннам бастаталаабыта гынан баран эргииргэ дьэ Горлет таһынан эккирэтэн хитэн кэллэ. Тэбис тэҥҥэ киирсэн эрэллэр. Көнөҕө Аннам урут киирдэ, өссө чорбойуох курдук гынар гынан баран дьэ Горлет эккирэтэр. Аннам инникилээн иһэр. Аннам иллэрээ сыл биһиэхэ атыылаһыллан кэлбитэ бу улуус дьаһалтатын баһылыга Артемий Георгий Михайлович көмөтүнэн икки атыыры аҕалбыттан бу биирдэстэрэ Аннам сүүрэ сылдьар, биирдэстэрэ Аграс билигин Баатараҕа баран турар. Бастакы оҕолорун дьэ биһиги бу Аграстаах Аннам оҕолорун эһиилги сүүрүүлэргэ уже көрүөхпүт диэн кэтэһэбит. Кинилэри биһиги сүүрдээри буолбатах, именно бу атыыр быһыытынан туттаарыбыт, сүүрүктэри ылаарыбыт, аҕалтаабыппыт. Бу Москва киин ипподромнарыгар элбэхтик сүүрбүт атыырдар буолаллар. Аннаам даҕаны, Аграс даҕаны, олортон бу Аннаам сүүрэ сылдьар. Ок, Чагарлет кэнниттэн эккирэтэн кэлэн иһиттэ уонна ааһан эрэр. Эбэт тэтимнээхтик аҕалаан баран арый кырдьаҕас сүүрүк Аннаам арааһа дьарыга тиийбэтэ, сааһа даҕаны баттаата, онон бытааран биэрбитин дьэ арый эдэрэ Горлет хаба баттаан хитэн ааста уонна дьэ бу сүүрүүгэ арааһа кыайар кыахтанна быһыылаах. Горлет Уус Алдаҥҥа Саһылыкааҥҥа турар эмиэ дьэ атыырдаһаллар ол быыһар хас сүүрүү аайы кини эмиэ сүүрэр ипподромҥа бэйэтин кыаҕына сүүрэ сатыыр эрээри республикаҕа атыылаһан кэлбит сылгылартан бастыҥнара да буолбатар үчүгэй сүүрүк быһыытынан бэйэтин көрдөрөр. Грилет инники, кини кэнниттэн Аннам. Бу сүүрүү кыайыылааҕа Гарлет көрөөччүлэр иннилэригэр тахсан ити хаамыталыы сылдьар. Бу Көрөн кэбиһин дьэ ыраас хааннаах сүүрүктэр көрүҥнэрин таһааларын маннык аттар оттон биһиэхэ дьэ ипподромнарбытыгар кэнэҕэскитин сүүрүөхтээхтэр диэн биһиги кэтэһэбит уонна кинилэртэн ити олоролон сүүрдээри маннык атыырдары аҕалтыыбыт. Онус сүүрүүгэ аттар дистанцияҕа тахсан эрэллэр. Эмиэ биир курукка сүүрүүгэ манна икки сүүрүк барыаҕа Грация уонна Кэрэ кыыс диэн иккиэн биһи улууспут биэлэрэ. Биирдэрэ Грацията Бэдьимэттэн, Кэрэ кыыс Хараттан. Бу дистанцияҕа биһиги Аннаамы, Гарлеты уонна бу аттары тэҥҥэ ыытар хайдах да кыахпыт суоҕа этэ, ол иһин оттон икки аҥыы тус туһунан иккилии гынан сүүрдүбүппүт. Биллэн туран, бу арыый кыра хааннаах сүүрүктэр бэйэлэрэ быһаарсаллара ордук диэммит. Манна дьэ сүүрүүнү хара хаалыныгаттан харалар сүүрүктэрэ кэрэ кыыс баһылаан баран эрэр. Хара тураас дьүһүннээх ол дьэ Грация кэнниттэн эккирэтэ сатыыр. Кэрэ кыыс инники. Кэрэ кыыһы биһи ааттаах сүүрүк Балтика балтын быһыытынан бэккэ үчүгэйдик билэбит уонна инники түөр сүүрүү диэн былырыыҥҥаттан элбэҕи кэтэһэбит эрээри ааспыт сыллааҕы күһүҥҥү сүүрүүлэргэ кэрэ кыыс олох үчүгэйдик сүүрэн көрдөрбүтэ. Ааскы уонна сайыҥҥы быйылгы сүүрүүлэргэ тоҕо эрэ кини сүүрүүтэ кыайан тахсыбатаҕа. Онтон бу сүүрүүгэ көрөргүт курдук дьэ лаппа кыахтаахтык бастаан иһэр уонна оттон мантан да кэнники сүүрүүлэргэ күһүҥҥү сүүрүүгэ республика киинэ сүүрүүгэ кэрэ кыыс эмиэ көтөҕүллэн сүүрбүтэ. Биһиги саныахпытыгар кыахтаах сылгы табыллан эрчиллибэккэ арыы һааска уонна сайыҥҥы сүүрүүлэргэ кыайан сүүрбэт быһыылаах диэн онон харалар бу сыыһаларын инники өттүгэр учуоттааннар оннук үчүгэй сылгылары һааскы даҕаны сайыҥҥы да сүүрүүлэргэ үчүгэйдик бэлэмнээн сүүрдүөхтэрэ диэн биһиги баҕалаахпыт көрөн кэбиһин дьэ хайдах курдук ырааҕынан ити бэйэтин утарылаһааччытын кыайан иһэрий хотя бы кэрэ кыыс үс эрэ аһаастаах кини быдан бу грацияттан эдэр ол гынан баран ити кыахтаах кыахтаах курдук уже бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөн иһэр улахан таһыыра суох дьэ хокку соҕустук фиништиир. Эдэр сүүрдээччи Коля Терентьев сүүрдэн кэллэ. Кини ити дуралаһааччыта хайдах сүүрэрин көрө иһэр уонна тохоккоһоостук атын аҕалла. Эһигинниитигэр бу сүүрүү кыайыылааҕа кэрэ кыыс кини бу дистанцияны мүнүүтэ биэһин биэс секүндэнэн кэллэ. Иккис кэлбит Грация мүнүүтэ биэһин тоҕус секүндэ аҕыс дэһэтинэн бу дистанцияны кэллилэр. Биллэн туран, бу Горлет бириэмэтинээҕэр бытаан эрээри биһи аныахпытыгар саха сиригэр төрөөбүт сылгыларга кэрэ кыыс үрдээх үчүгэйдик сүүрэн кэллэ уонна инники сүүрүүгэ кыайбыт Миник бириэмэтин кэнниттэн олохтоох төрүөх сылгыларга иккис бириэмэни көрдөрдө. Бу үс саастаах сылгы үрдээх үчүгэй бириэмэ диэн биһиги сыаналыыбыт. Уонна өссө төгүл бу биһиги баҕарабыт бу кэрэ кыыс уонна даҕаны атын хара бааһынай хаһаайыстыба сүүрүктэрэ бу кыахтарын инникитин өссө күүскэ таһааран иһиэхтэрэ, өссө тупсан сүүрүөхтэрэ диэн биһиги баҕарабыт. Уһун дистанцияҕа сүүрүүлэр хаҕаланнылар. Балтараа курукка түөрт ат сүүрэн дистанцияҕа таҕыстылар. Старт бэрилиннэ. Манна бастакы нүөмэринэн Балтика, иккис нүөмэринэн Фирс, үһүс нүөмэринэн Куйаар уонна төрдүс нүөмэринэн Мэник курдук республика ипподромнарыгар бу кэнники икки сылларга балайда сүүрбүт биллэр сүүрүктэр сүүрэн эрэллэр. Дьэ, дистанция хаҕыланна эрэ, биллэн туран, урутаабыт ат преимуществолаах буолар гынан баран, билигин даҕаны ыраах. Ол курдук ити Балтика кэнникилээн сирдэн баран ити кэнники дьэ кииртэлээн эрэр поворотка кэлэн сыһынна барыларыгар. Дьэ төрдүөн чөмөхтөһө иһэллэр. Мэник инникилээн иһэр курдук гынан баран дьэ атыттар кэлэн куйаар кинини ойоҕолообут. Балтика хитэн кэллэ, куйаар чорбойбут курдук кинини. Дьоно Балтика кэлэн үһүөн тэҥнэһэн баран дьэ куруук аҥаарын түмүктээтилэр уонна дьэ бүтэһик курукка тэбис тэҥҥэ бардылар. Балтика инникилээтэ быһылаах таһынан кэлэн иннилэригэр киирдэ. Маннык сүүрүүлэргэ дьэ Балтика инникилээтэҕинэ минээх биэриэх уохтаах. Кини сүүрдэ даҕаны уһулуччу үчүгэйдик сүүрэр эбэтэр хаалан хааллаҕына дьэ хаалан хаалар идэлээх сүүрүк. Дьиҥинэн биһиги элбэхтэ үөрдэр даҕаны, элбэхтэ хомотор даҕаны оннук бэйэтэ туохтаах сүүрүк поворотка тиийэн тохтуу сырытта, онно кэлэн хаба сүүрэн кэллилэр. Гынан баран Балтика көнөҕө киирэн баран ити эмиэ дорожка дьаһыстан сүүрэн эрэр. Кырдыктанна. Мэник уонна куйаар эрийсэллэр. Иккис миэстэ иһин пирс хаалан хаалла. Куйаар, куйаар иккискэ таххан эккирэтэ сатыыр даҕаны Балтика лаппа кыахтаах оҕустук олох улахан ындыктаахтык инникилээн иһэр. Мэник хаала быһыытыйда. Куйаар эккирэтиэн курдук кыныталаан баран Балтикаҕа кыайан сыстар кыаҕа суох буолла быһыылаах. Онон манна бастакы миэстэ боппуруоһа уже турбат кыахтанна. Аттар итинни бэрээдэгинэн арааһа кэлэр буоллулар. Балтика олох лаппа хоппутук станцияны түмүктээн эрэр. Көрөн кэбиһин дьэ үчүгэй ат үчүгэй туруктаах хайдах фиништиирин. Харалар биир ааттаах сүүрүктэрэ билигин дьэ ааттарын ааттата сылдьар Балтика бу дистанцияны түмүктээн эрэр. Инникилээн кэллэ. Кини Лукин Аркаша үрдэн кэллэ. Куйаар иккис, Мэник үһүс кэллилэр. Фирс төрдүс кэллилэр. Манна эбэн эттэххэ Балтика быйылгы күһүҥҥү сүүрүүгэ куоракка киирэн икки курукка сүүрбүтэ. Онно сүүрэн үгүстэри соһутан сүрдээх үчүгэйдик сүүрэн кыайыылааҕынан тахсыбыта. Уонна өссө төгүл бу сүүрүүгэ түбэһиэхчэ бастаабатаҕын кини чахчы үчүгэй сүүрүк буоларын көрдөрбүтэ. Бу сүүрүү кыайыылааҕа Балтиканы көрөҕүт, кини бу дистанцияны 2 мүнүүтэ 5 секунда 6 дэһэтэйинэн кэлэн бастыҥ бириэмэни көрдөрдө. Иккис кэлбит куйаар бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 5 6 секунда 6 дэһээтэй. Үһүс кэлбит Мэник бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 5 7 секунда уонна үһүс кэлбит Фирс бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 5 9 секунда. Бу сүүрүүгэ кыайыылааҕынан тахсан Балтика Якутскайдааҕы научнай чинчийэр институт олохтообут анал бирииһин цветной телевизоры сүүйэн таҕыста уонна Якутскайдааҕы научнай чинчийэр тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун директора биһиги биир дойдулаахпыт Айаал Иванович Степанов илиититтэн анал бирииһи ылбыта. Дьэ, бүтэһик иннинээҕи сүүрүү 12 сүүрүү аттара сүүрэр суолга таххан эрэллэрин көрөҕүт. Бу сүүрүүгэ бастакы нүөмэринэн Хара Уол, иккис нүөмэринэн Кочубей барыахтара. Хара Уол хатастар биир бастыҥ сүүрүктэрэ, оттон Кочубей бу Хорообуттан сүүрэ сылдьар биһиги биир эмиэ бастыҥ сүүрүкпүт буолар. Дьэ, аттар эргийдилэр. Тэбис тэҥҥэ стартаатылар дьэ. Стартан Хара Уол арыый чорбойон барда курдук. Дьэ, дистанция билигин даҕаны ыраах икки куруугу сүүрэллэр. Инники өттүнээҕиттэн ахтан аһар буоллахха, Хара Уол бу хатастар сүүрүктэрэ бэйэтин утарылаһааччыннааҕар арыый ордуктук сүүрэринэн республика ипподромнара биллибит сүүрүк. Ол курдук Хара Уол 2000 сыллаахха үс сааһыгар нөмүгүө буолбут дербигэ сүүрүүгэ биһиги улууспутугар атыылаһыллан кэлбит Эрегли кэнниттэн иккис миэстэҕэ кэлэн бу Саха сиригэр төрөөбүт сылгылартан бастыҥ сүүрүк буоларын көрдөрбүтэ. Онтон даҕаны кэлин бириэмэлэргэ Хара Уол бу сүрүннээн балтараа икки курууктарга үрдээх үчүгэй тахсыылаах сүүрүүлэри көрдөртүүр республика биир стабильнай түргэн атахтаах сүүрүгүн быһыытынан биллэр. Кини тренерэ республика кырдьаҕас тренерэ Ильев Николай Федорович республикаттан биллэр тренер өрүү даҕаны кини сүүрүктэрэ үчүгэй түмүктэрдээх буолаллар. Дьэ ол үтүө үгэстэрин биир бигэтик халхааччылара бу хара уол буолар. Дьэ инникилээн баран бу сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн иһэр. Хатастар манан манна даҕатан эттэххэ биһиги сүүрүүлэрбитигэр постоянно кэлэн активно кыттыыны ылаллар, өрүү үчүгэйдик сүүрэллэр. Ол курдук быйылгы сайыҥҥы буолбут сүүрүүлэргэ хатастар эмиэ кэлэн сүүрбүттэрэ уонна үгүстэр өйдүүллэрэ буолуо күрэхтэһии саамай улахан бирииһин УАЗ массыынаны биһиги постоянный спонсорбыт Даваян хааччахтаммыт эппиэтинэстээх общество дириэктэрэ Семен Баһылайович Сиипсэп туруорбутун хатастар биир бастыҥ сүүрүктэрэ тыйыс быһайын дьэ биһиги биир эрэлбитин кынаты кыайан үс курукка кыайан илдьэ баран турар. Ол да иннинэ хатастар биһиги ипподромнарбытыгар элбэхтэ сүүрбүттэрин, үчүгэйдик сүүрбүттэрин оттон сүүрүүнү сэҥээрээччилэр бэрт үчүгэйдик билэллэр. Бэрт элбэх ат хатастан республика ипподромнарын рекордарын араас кэмнэргэ олохтотолообуттара, арааһынай бастыҥ бириэмэлэр көрдөттөөбүт бэртээхэй сүүрүктэр үүнэн тахсыбыт сирдэрэ буолар. Бу Хатас. Билигин даҕаны хатастар сүүрүк атынан толору үчүгэйдик дьарыктана сылдьаллар. Кинилэр командалара республика бары сүүрүүлэригэр инники миэстэҕэ сылдьар. Билигин быйылгы да сылга Хатас командата ханнык даҕаны күрэхтэһиилэргэ өрүү инники миэстэлэргэ бэйэтин хайаан даҕаны ааттатар. Өһүүрүү хайдах аҕаламмытай да оннук баран иһэр Кочубей бэккэ эккирэтэ сатаан баран дьолох кыайан хара уолу хиппэтэ. Арааһа дьэ мөлтөтө да былааннаата бүтэһик куруук бүтэһик чиэппэригэр тиийиитигэр хара уол дьэ эрэллээхтик инникилээн иһэр. Кочубей таһылынна, аны эбэм биэриэн биэрэр курдук гынар да хара уол эмиэ охсулунна, онон ити тэтимнэринэн финишка кэлэн эрэллэр. Финишка үлэлэтии күүһүрдэ, хара уол чэ инникилээбитин курдук инникилээн иһэр. Бу хара уол төрдүнэн Хараттан төрүттээх Золушка диэн биэ оҕото буолар. Кини убайа Түгэн диэн сүүрүк эмиэ бэрт үчүгэй сүүрүк баарын өйдүүллэр. Онон дьэ бу ийэлэрэ төрөөбүт дойдутугар хара уол кэлэн бэйэтин уочараттаах кыайыытын сурунна. Уонна Хатастарга эмиэ биир улахан бирииһи биһиги улууспут коммерческай баана олохтообут анал бирииһин цветной телевизоры тэбэн биэрдэ. Манан даҕатан оттон бу мин биһиги биир постоянный мен спонсорбытыгар олохтоох Майатааҕы коммерческай бааҥҥа анаан-минээн ат федерациятын аатыттан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабын. Коммерческай баан уонна кини дириэктэрэ Светлана Ильинична Оконешникова кэлин сылларга биһиги улууспутугар ат спордун бары күрэхтэһиилэр барытыгар да активнайдык кытталлар уонна өрүү үчүгэй бириистэри туруоран көҕүлүүллэр. Бу сүүрүү кыайыылааҕа Хара уол бу дистанцияны 3 мүнүүтэ 5-6 секунда 8 дэһэтэйинэн кэллэ. Кини кэнниттэн кэлбит Кочубей 3 мүнүүтэ 5-8 секунда 8 дэһэтэйи көрдөрдө. Үчүгэй мүнүүтэ 58 сөкүүндэ 8 дэһэтэй. Татарстар бу буолан ааспыт күрэхтэһии бүтэһик сүүрүүтэ буолан эрэр 13 сүүрүү. Үгэс быһыытынан бу бүтэһик сүүрүүгэ уһун дистанцияҕа үс курукка аттар түһэллэр. Дьэ, бу сүүрүүгэ түөрт ат стартаатылар. Бастакы нүөмэринэн барда Павловскайтан профессия, иккис нүөмэринэн Хатастан Тыйыс, үһүс нүөмэринэн Хорообуттан Бичик уонна төрдүс нүөмэринэн Уус Алдантан Элэккэй. Бу сүүрүктэри барыларын кэриэтэ сүүрүүнү таптааччылар үгүстүк көрбүт, билбит, истибит сылгылара стартаатылар. Ол курдук ити бу иннинэ мин эппитим курдук. Хатастар тыйыстара ааспыт сайын биһиги юбилейнай ыһыахпыт саамай улахан бирииһин УАЗик массыынаны бэйэтин тренеригэр Ильев Николай Федоровичка тэбэн биэрбитэ. Оттон Бичик биһиги улууспут биир бастыҥ сүүрүгэ буолар. Кини 2 тыһыынча сыллаахха эмиэ биһиги улууспут юбилейнай ыһыаҕар икки УАЗик оонньоммутуттан биирдэстэрин үс саастаах сылдьан бастаан хорообуттарга тэбэн биэрэн турар карета УАЗигы. Онон дьэ массыыналаах сүүрүктэр диэн буолар. Оттон кырдьаҕас сүүрүк элэккэй бэйэтин кэмигэр эмиэ массыына ыла сылдьыбыт үгүс сүүрүүлэргэ кыайыы өрөгөйүн билбит республика биир саамай кырдьаҕас бастыҥ сүүрүгэ буолар. Кини быйыл 10 саастаах, ол да буоллар ити эдэр саастаах сүүрүктэри кытары тэҥҥэ сысса сылдьар. Сүүрүүнү дьэ тыйыс баһылаан көһүлээн иһэр. Кини кэнниттэн бичик эрийсэр, профессия үһүс, элэккэй хайдара арый бытаан соҕустук бу сүүрүүнү хаҕалаан бастакы куругун түмүктээн эрэр. Бастакы икки ат тыйыстаах бичик бэккэрэһин иһэллэр. Павловскайтан профессия даҕаны хаалсыбакка бэт чугас соҕус иһэр. Дьэ бу эһиннигитигэр кырдьаҕас сүүрүк элэккэй кэлэн ааста. Дьэ бастакы куруук эрэ түмүктэннэ. Аттар тиэтиллибит бэрээдэгинэн субуруһан арка эргииргэ киирэн бара турдулар. Тыйыс бастаабытын курдук бастакы кинини бичик эккирэтэ сатыыр. Профессия чугас соҕус курдук этэ даҕаны ити эргиргэ тиийэн сырдыга улааппыт курдук, арыый да хаалбыт курдук элэккэй лаппа улаханнык инникилээн иһэр аттартан хаалла. Тыйыс бэйэтэ хаанынан бу сүүрүгэ кыттар сүүрүктэртэн хаамай улаханнара, үрдүктэрэ буолар. Кини Радан диэн атыыр физика диэн хоҕурууттан аҕалыллыбыт биэттэн оҕото буолар. Бу Хатастарга төрөөбүтэ. Тыйыс убайа Сиккиэр диэн сүүрүк хас да сыллааҕыта манна эмиэ уһун дистанцияларга сүүртэлии сылдьыбытын сүүрүүнү таптааччылар өйдүүр буолуохтаахтар. Ол кэнниттэн бу хас да сыл буолан баран бу тыйыс сүүрэр суолга быйылгы сылга республика биир бастыҥ сүүрүгэ буоларын көрдөрө сылдьар. Тар финиш иккис круг фиништир көнөтүгэр тахсан эрэллэр. Мааҥы иһин биир интервалларынан курдук дистанцияны иһэллэр. Бастакы кругу хайдах түмүктээбиттэрэй да примерно оннук курдук тыйыс инники бичик кинини олох кутуругар олорсо сылдьар профессия эмиэ чугас соҕус эккирэтиһэн иккис кругу түмүктээн эрэр. Олус тутулла сылдьаллар диэн киһи этэр кыаһу аттар кыахтарынан сүүрэн эрэллэр эрээри тыйыс олох дьэ бичик эрийэ сатыырыгар бэриммэккэ инникилээбитин курдук инникилээн иһэр. Профессия да чугас соҕус дьэ элэккэй дьэ көтөҕүллэн сүүрэн эрэр курдук иккис курукка олох мааҥы бастакы курукка атыппытыттан хаалбакка иһэр. Инники аттар эбэн биэрбит буоллахтарына эргииргэ тиийэн профессия хайдара бытаарбыт курдук буолла. Бүтэһик күнү бүтэһик күнүгэ аттар обычно быһаарсыы буолааччы ок дьэ бичик кииртэлиэн баҕарталыыр. Ок дьэ тыйыс эбэн биэрбит хайдара атыах курдук гынна уже уста кэриҥэ сырдыктанна. Ити уже тыйыс кыахтааҕын көрдөрөр, үчүгэй кыахтаах, бичик үчүгэй кыахтаах эбитэ буоллар итиннэ итиччэ киирэн баран ааһа туруохтаата, но тыйыс биэрбэтэ. Бу бичик эмин биир эмиэ да характердаах сүүрүк эккирэтэ аатыыр гынан баран чэ Тыйыс бүгүҥҥү күҥҥэ ордугун ордугун өс көрдөрдө дьэ арааһа сүүрүү дьылҕата быһаарылынна. Бу сүүрүүгэ улуус дьаһалтата Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан анал бириис хаччынан олохтообута. Ол бирииһин иһин киирсии дьылҕата арааһа быһаарылынна курдук, тыйыс бэрт тэтимнээхтик инникилээн баран фиништиир көнөҕө дьэ тахсан эрэр. Синник итиччэ инникилээтэҕинэ мынааҕат дьэ биэрбэт арай ити мааҥы күрүлгэн курдук арай туораан иҥинэн туох эмэ олоххо көтүллүбэтэх случай буоллаҕына хотторуон сөп. Тыйыс дьэ лаппа кыахтаахтык эрэллээхтик бастаан кэллэ. Бичик эккирэтэ сатаан баран дьэ бэрткэ бэрт баһыйар диэбиккэ диэри иккис кэллэ. Үһүс миэстэҕэ аны манна былдьаһыы буолан эрэр профессияҕа элэккэй сүүрэн кэллэ. Ол ол гынан баран профессия чуутаҕай үһүскэ таҕыста. Элэккэй биир икки ойуунан хитэ хиппэккэ хаалла. Көрөөччүлэр иһиннигитигэр күһүҥҥү сүүрүү бүтэһик дистанциятын кыайыылааҕа Хатас ааттааҕа тыйыс эһигиннигитигэр сылдьар. Республика бастыҥ сүүрдээччилэриттэн биирдэстэрэ Семен Лиханов кинини сүүрдэн кэллэ. Бу дистанцияны тыйыс 5 мүнүүтэ 55 секунда 8 дэһэтэйинэн кэллэ. Бичик бириэмэтэ 5 мүнүүтэ 57 секунда 4 дэһэтэй. Профессия 6 мүнүүтэ 14 сөкүндэ уонна 6 мүнүүтэ 14 сөкүндэ икки дэһэтэй көрдөрбүт элэккэй төрдүс миэстэҕэ таҕыстылар. Предприятие представителя биһиги биир дойдулаахпыт Андросов Егор Федорович. Ити турар цветной телевизор. Күндү табаарыстар, бу балаҕан 21 күнүгэр буолбут сүүрүүлэр барыларын биһиги эһиги болҕомтоҕутугар көрдөрдүбүт. Биэриини түмүктээри туран мин улуустааҕы ат спордун федерациятын аатыттан быйылгы ыһылга календарнай былааҥҥа киирбит сүүрүүлэри барытын ипподрому таһынан бу телевизорга эһиги эһиги болҕомтоҕутугар таһааран көрдөрдүбүт. Эһиилги да сылга биһиги ат спордун аһылгы пропагандаларын инниттэн маннык күрэхтэһиилэри ыытыахпыт, телевизорынан даҕаны таһаартыахпыт. Онон эһиэхэ барыгытыгар кэлэр сылга дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну, доруобуйаны баҕарабыт. Эһиилги сылга ипподромҥа көрсүһүөххэ диэри.